Era tutto per me, tutto. 50.000 lacrime Non basteranno perché Musica triste Sei tu dentro di me 50.000 lacrime E gli dovevano piacere le femmine come piacciono a me, hai capito? Ma comunque ci stanno 10 grazie più grandi Una mia amica conosce a una che tiene il nipote e pure il figlio Le malattie, la fame, la carestia 30 anni ho buttato a nascondermi Non ritornare No, tu non ti voltare Stanno dappertutto, spuntano come i funghi Che vergogna Lo sanno tutti Guarda che il mondo è pieno Com'è brutta la calunnia, mamma mia Broia Soffola Guarda che se ti cavano il principe del foro non è perché sei bravo in tribunale Troppi ce ne stanno che poi a casa c'hanno pure la moglie e i figli Oddio Uno non riconosce subito Uno no È una cosa da cui si guarisce Non è più faticoso stare zitti che dire quello che si pensa Come sei brutta Anche io ti voglio bene signora